Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 12 tarík Októbor 2025 roibar, RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde hálotor uore. Arkanot asé dé e zalem terrorist Nazi Mog bagiye goto ek mac age Mongdur Rohingyar tariki mosjid, Muncure mosjidore kúli di baade ehón mosjidor uore óiti ar mosjidor wokfat duan dara zaga zomin asé dé iínore e zalem Nazi Mog bagiye hásil gorí ehón nuwa gorí uggúa komiti tockil diyé, zibar membor ókkol beggúlun Mog bagir manúic. Yíanolla bóliyaré Mongdur toónot ar toónor atrafor mazé asé dé Rohingya ókkol ehón endilla perecan, endilla ocánti óigiyoi goi dé, zeéñtte bon accíl dé híya bicí behétor accíl. Ehón e zalem Nazi Mog bagiye monsuba banai kúli diyé dé yíanor mazé foóila target goijjé dé jumar azanoré foóila loud spikarot maikor mazé di nofaré, motolob foóilar azan. Yárfore ze honó azanoré loud spikaror mazé dibolla ijazot no de, héçe bútore jumar kútba uijjon. Yárfore ehón foijjonto e zalem Nazi Mog bagiye ziba mosjidor nuwa komiti mutayin goijjé, híbar zoriya mosjidor tamam takotoré ar Rohingyar takotoré hás gorí Mongdur toónor mazé komzur gorí félai dé híanolla elakar toónor Rohingya ókkol bicí bicí perecan yíanoré zanaiyé. Yárfore aró 44gán foijjonto mosjidor wokfar mazé duan accíl dé híinoré yó kobza gorí félaiyé. Ar ziín duanor zagar kereya loi mosjidor hóssa ar mosjidor mazé asé dé Arobi madrasar hóssa iínoré solaitó, ehón híino komzur gorí félaiyé. Yárfore e zalem Nazir Mog bagir pelanor mazé sirif Rohingya ókkolore zulum, kotole am, jenosaid gorón yián no, yián baade mazahábore yó Arkanottú niyala félaibólla, nauzubillah, endilla moksod ókkol asé dé híinoré mukammal tor uore elakar toónor Rohingya ókkole zani faijjé. Yárfore ehón foijjonto ziba komiti tockil diyé manúic híin óiye dé, ek lomborot ciyarmen banaiyé dé Nir Ahmod Cuezar, ziba e zalem Nazi Mog bagir loi bicí kulus dusto. Yárfore dui lomboror mazé bais ciyarmen Korimulla, ziba Mog bagilla hóbora hóbori ar Mog bagir ham goré dé. Tin lomboror mazé Ki Mong, Mog bagir torfóttu fara ókkolor zimmadar ofisar. Sair lomboror mazé Tresurar Jiyob Baru, íba yó Mog bagir uggúa fara ókkolor zimmadar. E sairó zon loi komiti tockil diyé, ziyánolla Mongdur toónor Rohingya ókkole sinta gorédde, muúntu zaiyaré e zalem Nazi Mog bagir kontrolor mazé mosjid aái zaibógoi, héndilla hálot goríbolla bóliyaré e nuwa komiti íba tockil diyé dé. Ar héçe imam rakók, ar dhoilla bodhoilla ustad ókkol rakók, beggúlun tará fáisala goríbo dé. Ehón ziín mosjidor uore pabonti ókkol lagaiyé, iínor zoriya mosjidor tamam ham ar mosjid foijjonto mukammal komzur óigiyoi goi yíanoré yó Rohingya ókkole aró hoódde, íba honó hókumoto no, uggúa bagir dháiye zodi endilla Rohingya ókkolor uore, hás gorí Islam mazahábor uore endilla tohín, endilla hórkot ókkol gorédde óile, yián duniyar insáni hókkor dhái ókkol hoçé, yiánor uore hás gorí Rohingyar tamam lidar, ekthibis ókkolottu duniyar tamam insáni hókkor hamor mazé tuliyaré zoldi yiánoré basai loibólla bóliyaré ham goríbolla dorhás goijjé. Yárfore arekkán zoruri hóbor, Amerika New York Yunibasitir mazé fonná foredde Rohingya koumor uggúa hom umoror nojuwan, zibar nam Mistor Mong Soidulla, íba uggúa aijja nizor Facebook ekauntor mazé bidiyo aplod goijjé, ar kessú hotá yó leikké. Ar bidiyor mazé boiccé dé Bormis komiuniti ziba New Yorkor mazé asé, hítarar loi Rohingyar icuroré, Rohingyar historire pec goijjé, zeçé 1872 lótiyaré takriban ehón foijjonto. Foóila cúrur mazé Borma ókkole Bormis komiuniti New Yorkor mazé asé dé hítarar hodún misá hotáre hákikot loi bodoli diyé. Yárfore Amerikat asé dé Bormis komiuniti uggúa jomuhuriyotor uore uggúa program goijjé, íbar mazé Mong Soidulla házir ói baade Héçe zeto dhílla purbagonda ókkol hotábattára zútha misá hoór, iínoré foóila keliyar gorí diyé dé, Amerikár mazé misá hotá loi Ruáingar noforot óibolla, Ruáingalla bóliyaré golot enformecon ókkol, endilla noforoti hotá ókkol fólaibólla kucíc gorédde, yárfore agolóti goríyaré aiyédde. Iínor uore tekriban zeéñtte 1872 or mazé Bortaniyar hókumote Arkanor mazé moddan cúmari goijjíl, tekriban sengon tarán goijjíl dé híbar mazé Ruáinga hoóde híba nái hén hoói dhoilla bodhoilla din noforot ókkol fólar ar golot enformecon malumat ókkol fólar iínor uore mukálofot goríyaré hoiyé. Yárfore aró e zalem Bormís komiunitir ziín zútha misá hotá ókkol asé iínoré mukammol tor uore benekaf gorí faijjé dé yíanor mazé Mong Soidullaye nizoré nize fohór gorér. Yárfore Guwahati program híbar mazé aró endilla Bormís komiunitir manúic ókkol asé ziíne Mong Soidullaré sáñt diyé, mutamuti hókkoré hoiyé, hókkoré tuli dóijje. Héndilla aró 2025 or mazé Bormar zeto dhílla manúic ókkol asé, iín beggúlonoré uggúa ittifak muttahedor sáñte ham goríbolla UN ot ar hás gorí Bormar decóitta ókkol afosor mazé ezzon loi arezzon no boner, ezzon arezzonor mukálofot gorér, endilla hálotor mazé manúic ókkol toksim ói zargói, ekzonor lidar arezzon boni zargói, iín beggúlon ittifak óibolla ziyán ekkán boro hóab, Bormar tamam zati ókkol beggúlon ek sáñte tákiyaré e ziín endilla zulúm gorédde, noforot gorédde endilla manúic ókkol asé, héçe hókumot óiti iín beggúlon afosor mazé ittifakor sáñte zodiyaré uggúa jomuhúriyot, dhimokresi aníyaré Borma ekkán tamam sekular dhimokresi dec banaibar ummid ziyán hóab asé, yíanoré fottí ekzon loi totallukot gorí afosor mazé ham gorónnan, kucíc gorónnan zorurot de yíanoré hoiyé. Yárfore arekkán bicí zoruri hóbor, hóbor yían furan óileyo, mogor ehón hóbor yían duniyar insáf faibolla ar duniyar mazé solédde ehón ehón zalem nazi Mog bagiye Arkanot 2024 or mazé hoto dhílla Ruáinga ókkolor uore kotole am, jenosaid, zulúm gorí baade ziín dón sombotti ókkol fúrai félaiyé, iínor insáf UN ot óti duniyar boro boro zagat solédde héçe mamela yían tuli dibolla hé farar uggúa Ruáingaye Ruáingar local report Mongdu Daily News or mazé tuli diyé. Yíanoré Mongdu Daily News e upload goijjé dé tamam Ruáinga beggúlonor hañsé foóñsibálla. Hóbor yían óilde 27 tarík Epril 2024 or mazé ziyán Busdongor Dabrucong asé, e Dabrucong yíanor mazé tekriban e zalem nazi Mog bagiye 442 cán gór accíl, iínoré furai di sái gorí félaiyé, héçe bútore 50 zon foijjonto Ruáinga ókkol ar cóhid óiye, zohóm óiye. Héçe bútore aró fara yíanor mazé 2655 zon foijjonto Ruáinga ókkol accíl. Ar e zalem nazi Mog bagiye zeéñtte military council loi Mog bagi loi mukabela soler thaim híbar mazé zeéñtte military giyé goi héeñtte e zalem nazi Mog bagiye foóila Dabrucong fara híyanor mazé zedún Ruáinga ókkol accíl híinor dón doulot gór duarot accíl dé iín óti ar tamam duandára, motorsaikel, endilla doulot beggúlon nizai baade fara híanoré oinzola di furai di félaiyé. Héçe military councilor honó hát nái, héeñtte ítara no accíl, sirif Mog bagi accíl dé. Ehón sirif ekkán gór asé guñça fara híanor mazé. Ar hé farar manúic oinno oinno fara ókkolor mazé dorbodor, búka piyasa gúrat roiyé, héndilla kissú manúic ókkol asé. Yíanolla bóliyaré ehón e zalem nazi Mog bagiye dhoilla bodhoilla báhana banaiyaré, ziín Mongdu Busdongor mazé e zalem nazi Mog bagiye Ruáinga ókkoloré kotole am zulúm gorí baade tabá borbad gorí félaiyé ar dón doulot ókkol mithai félaiyé, iínoré dhoilla bodhoilla báhana loi endilla program ókkol, news hóbor ókkol goríyaré duniyar muntu zútha hóbor ókkol dedde, iínoré zoldi UN insáni hók foijjonto golaiyaré iínor uore hísab kitab óibolla e zalem nazi Mog bagiye e Dabrucongor zulúm yían endilla gorí goijjé dé híyan hé farar uggúa báiye bordac gorí nofarí duniyar muntu tulí diyé dé yíano hóborot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, yían óilde Ruáinga koumi hóbor, nizor hók hásil goríbolla bicí taakot kuwot ón zorurot no, mogor zorurot de gairot adde, hubbul woton nisful iman, yíanoré muntu don. Motolob, Arkanot asé dé zalem nazi Mog bagir midiya óti ar Bormar midiya zetodilla asé beggúne aijja hoddin lóti óiye dé lagatar berai dóijje, zin Mongdur uttore Rohingyar freedom fighter adde ar zalem nazi Mog bagir dormiyanor mazé lorai solodde mamela iínoré loiyaré. Iínoré loi hodún faida goredde, zin Rohingyar bútore endilla hodún komzur manúic asé, hodún ducmonor midiyar ar ducmonor hóboror mazé ottú dui lainor mazé ekkán hotá hoiyé, híyan tuáñlla behétor buijjó, tuáñlla gom óiye. E dui lainoré saiyaré nisottú 100 lain foijjonto tuáñlla kuijjé dé, tuáñre zulum goijjé dé, ar tuáñlla bóliyaré bicí dhoóñr ekkán moksód banaiyé dé, iín noforiyaré sirif dui lain sai baade Mog bagir Bormar midiyar mazé endilla hoór, endilla hoór hén hoói kúci ói zargói kessú manúic, hítara arekbar ar hodúnoré kúci gorér. Héndilla goittí goittí endilla ekkán hálot Rohingya koumor bútore mahól boni giyé goi dé. Ehón duniyaré uldhai felaibó saaf gorí. Edún salak ói giyé goi, edún foráleká buzóiya ói giyé goi kessú manúic ziínor zoriya duniyar mazé Rohingyalla ya duniya yián sirif Rohingyalla héndilla buzí age boçér. Goto 2 din age Arkanor border Bangladecór éça hottú Théngháli muhajirin Rohingya kemot hodún gulir awaz óil, ziín doriyar mazé. Híinor mutallek Bangladecór kemor mazé guli aiyé foijjé goi dé héndilla zohóm óiye ar geramot ó foijjíl. Iín boro boro midiya hóbor ókkolor mazé aiccíl dé asé. Hákikot aijja eddúr zana giyé dé, zeéñtte dhiyar mazé guli maramari óiye, héçe uggúa dhiyat táke dé héndilla dhái zibá Arkanor mazé yó lorai goittó zar hoiyaré elan ó goré dé asé. E dhiyar dhái híbaré Mog bagiye fuddá hottú aiyaré becá-becí guli ókkol solaiyé, héen thaimot ítara yó solaiyé. Solai baade arekbar Mog bagi fummikká giyé goi, ítara fossimmikká ai giyé goi. Sirif eddúr mosola yíanor mazé óite óite ehón elektronik midiyar mazé foijjonto hóbor yían duñrat roiyé. Mogor hákikotor mazé kessú no, sirif uggúa masír fóorer dóilla ekkán mamela yíanoré midiya, socel midiyaye eddúr foijjonto bódda gorí felaiyé dé, yíanoré dolil banaiyaré ehón hás gorí ziín e zalem nazi Mog bagir midiya adde Bormar midiya asé, hítara faida gorér, ar hodún fotó bidiyo loi aiyé, ziínoré loi dolil banadde Bangladecór mazé Rohingyar hátiyaror dhái ókkolóre zaga diyé, iín e zagar fotó yían Bangladecót hén hoibólla, ar ziín awaz ókkol diyé iínoré loiyaré foittó din hóbor banai tuáñlla kurédde gañtor mazé tuáñre félaibólla kucíc ókkol gorér. Mogor Rohingya koumottú honó ehsas noór. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.